me sansal nan pwuken Melkahka kan, 119:75, e mahsanih, ni tihkat e kapwaiada nan kapehden inei, ni ei tepin kekeirda nan wasa roro, komw ketin mwahngihier oh komw ketin mahsanihie. Nan Samuel 1:26:7, Koht mahsanihong Samuel, aramas kin kasawih mwomwen aramas, ahpw ngehi kin kasawih nan mohngiong en aramas akan. Kin duwehte emenemen kumwail, I pahn kamehlele me Koht ketin, me Koht mwohn amwail, Koht ketin kumwail, ketin kumwail, kumwail, mwohn amwail, mwohn amwail ipwidi ni sampah. E ketin itikumwailda pwe kumwail en wiahla sapwellime wahnpoaron oh sounpadahk nan mihmi wet. Koaros pwe ketin kumwail wia pilipil kesempwal oh sarawi. Met me mehlel maing ko, kumwail wia pilipil en aramas sang nan amwail tungoal mwomwohdiso, a kumwail wia keidien Koht kei ong nan pwukoa kan me kumwail kaskasarawiong nan rahn. Amwail pilipil ong nan pwukoa kan I sohte accident, ahpw program dier pahn kupwuren Koht mwohn amwail ipwidi ni sampah wet. Sises ketin kalipwa kupwuren Koht wet me wia samatail wasahn kaweid keieu. Nan Sohn 15:16, Sises mahsanih, kaidehn kumwail me piliehda, a ngehi ketin kumwailda, pwe kumwail en kohwei oh kaparada wah tohto, soangen wah me kin poatopoat. Men peki ni amwail pahn pekida sapahl nan tehnpas amwail kan, kumwail pahn wadek nan pwuken wai nan kawehwe pwuken wai King James Version. Mie uhk keseng ieu mie nan pwuken King James Version oh iangahki sounpadahk sarawi en pwuken wai. Nan pwuken King James Version o, kaidehk ie have not chosen me, but I have chosen you and ordained you. Ia kin pato, ordain sohte iang pato nan samatail pwuken sarawi en pwuken wai. Met kapw en wehwehki me kaidehn kumwail me pilada kumwail en doadoahk ong Krais nan pwukoa kan me kumwail kaskasarawi nan rahn. A Krais me ketin pil kumwailda oh ketin keieun kumwail nan pwukoa kan, pwe kumwail en kak kohwei oh kaparada soangen wah me tohto, soangen wah tohto me poatopoat. Nan Sohn 15:5, pein Sises ketin mahsanih, mehmen me poadohng ie oh ngehi ong ih, uhdahn e pahn wah tohto. Pwe kumwail sohte kak wia mehkot me I sohte pahn ieiang kumwail. Nan Rongamwahu en Sohn 15:16, Sises mahsanih, Sahmo pahn ketikihong kumwail mehkoaros me kumwail pahn kin kehkehliehdi. Met wehwehki me kapakap me pahn wia sawaspamwail oh ketikihpamwail kehlail nan saloaken pwukoa me kumwail kasarawiong nan rahn. Kumwail uhdahn pahn kin kapakap ni ngidingid, pwe Kauno Koht en kak ketikihong kumwail perepamwail oh sawaspamwail kehlail. Pwe nan Piter keieu 5:8, Pohl mahsanih, kumwail nohno oh masamasal pwe amwail imwintihti o tepel, e kin kokohseli duwehte laion men me kin weriwer raparapahki ihs me pahn ketellahla. Ih me kahrehda nan Kolose 2:21, Pohl mahsanih, kumwail dehr doadoahngki men, kumwail dehr song men, oh kumwail dehr sair men. I men peki ma mie mehmen rehmwail me mwahngih de patohwan me mie mehkot me kin doadoahngki me pahn kak kahrehiong ie nan dihp, a en menlau, menlau dehr doadoahngki, de dehr song, de dehr sair, pwe kumwail dehr doadoahngki pahn manaman en tepel. Songosong maing ko, pahn kin tilong kitail ni soangen mwohmw oh wiepe kei me kitail sohte mwahngih. I pahn patohwanda koasoia men pwutak emen. Dene wiahla kaunen mwahnakapw nan ah tungoal mwomwohdiso. Ih oh iang me riemen pahn patohwan arail seipwuren depena. Dene ni arail emu, a iang riemeno wadahte arail tangala nan ia pwutak seipwuren. Pahn koasoia wararail, dene kisin katohki sumwer, a ih tangala wehi nan pennin ihmwo. A dene ni ah kin lendahng ni oaso, a kilangada lepin kali. A kilangada lepin kali, Sehdan kohla mwo. Dene ih wonohn a kilangada masisi, a kohla kihdi masisi, a kak kohla. A dene ndaiong lepin kali, Sehdan kohla mwo, ih dene mukasa. So, pwe ia kohla kihdi lepin kali, ih dene, dene ih smoke. Dene pahn smoke te oh ih sakaula ih wehdi. Dene a soh me iang e kau pwurodo a men kekire. Kaun, ke smoke, a sapwellime me soh. A, Sehdan me kohdo smoke kasongosong. Dene mwahu pwe I tangala. Dene ni arail pwurala lel kala, pwe pwurala Sehdan kansenamwahu sika, oh sika kak. A ih me kahrehda I men peki rehmwail, ma mehmen me mwahngih patohwan me mie mehkot me kak doadoahngki, e pahn kak kahrehiong ih kaluwet nan pwukoa me kumwail kasarawi nan rahnwet, a menlau, kumwail dehr doadoahngki, kumwail dehr sair, kumwail dehr song, kumwail pahn kak wia sang. I men kaimwisekala sawas wet, oh I men peki ni amwail pahn sapahl sawas kiset, a kumwail en uhdahn kapakap ni ngidingid. Kapakap ni ngidingid wehwehki kapakap ni pwoson kehlail, oh peki Kauno ketin apwalih kumwail Ngehn Sarawi, pwe ni ah perepamwail, candidate tohnpadahk kan, candidate wahnpoaron kan, mehlel amwail duwen pwuhk kan. Pwe Pilipin me kumwail wia rahnwet, kaidehk Pilipin mengei. Pilipin amwail douluhl, maing ko, pwe pahn wia Pilipin wet pwuhk pwon mengei me kumwail pahn, me kumwail pilada kumwail pahn kak iang douluhl. Ih me sansal nan Luk 18:17, Sises mahsanih, mehmen me sohte kin kapikada ih lohpwu oh idawehn, e sohte kak wiahla nei tohnpadahk. Ih me kahrehda rahn koaros kumwail pahn anahne kumwail en kak pwonpwurekihla pein kumwail, kumwail en kak. Nan Rom 12:1, Pohl mahsanih, pwehki re kin sapwellimen Koht kalahngan ong kitail, I pahn wia pekipek ni pwuhk ong kumwail. Kumwail pweidala paliwar kan pwe wiahla mehn meirong me Koht me sarawi, mehn kaperen pahn kupwuren Samatail Koht. Pwe ih kaudok mehlel me kumwail pahn kak. Kak pwurehng kumwail, maing ko, pwe ih meirong me Koht me sarawi me kumwail pilada oh kumwail kasarawiong loale rahn. Pilipil me kumwail wia uhdahn akan kaperen pahn kupwuren Samatail Koht. Kitail ih men peki, kumwail en loalene, kumwail en loalopwoatohng oh mehlel. Pwe Sises mahsanih nan Luk 9:64, mehmen me tapihada doadoahk kesempwal ehu ahpw pweieksang, nan sohte waren nan. Ni oaralap iei met, sawas oaralap me kak pahkihda atail lapalap kan nan minimini wet. Patohwanda pahn kalahngan en Kauno, kalahngan en Kauno. Kalahngan en mahsen, oh kitail pahn ketiengehr nan ansou en kasarawi. Keieun kasarawi, iei kasarawi en wahu, me pahn patohwan lukehiong Wahnpoaron Selton Ned ong nan inou. Me pahn patohwan peki wahu en Wahnpoaron Levi en kak patohwan. Warek. Patohwan lukehiong Wahnpoaron Pender Enikar, me pil wia chairman en sahpw ong nan loulou en wahu, wahu en patohwan. Eri ah ketin ansoun kasarawien sounpadahk, oh I pahn patohwan pekihda sounpadahk kan en candidate koaros. Ansou kiset I pahn patohwan lukehiong wahnpoaron Noelesner Charlie, Senior Pastor Mwomwohdiso en Nanmand, ong ni inou ong sounpadahk. Mwohn ei pahn pahda wahnpoaron en Pohnpei, pwehki lusen pwihn en apwahpwalih, pahn ketin kupwuraiong sang sakaradahn. Ansou kiset I en kak kapikada sakaradahn wahu me mie pwehki ansou. Ong kumwail kan me patohier mwohn Kauno, mwohn sounkadehde pwukat. A iet inou kan me konehng kumwail en kak tungoalenki ansou wet sapeng ong Kauno mwohn sounkadehde pwukat. Ia duwehte, kumwail kamehlele me kadehde mering oh kadehde kapw iei mahsen en Koht oh kahluwapen pwoson oh tiahk ko? Ia duwehte, kumwail inoukihong Koht me kumwail pahn nsenohki en kolokol popohl, miniminpene en tohn mwomwohdiso, oh mwakelekel en sapwellimen Kauno mwomwohdiso? Ia duwehte, kumwail pahn ale kowa doadoahk wet oh inoukihong Koht me kumwail pahn lelepoakiong, oh kumwail pil pahn mwahngih kapwaiada pwukoa kan en kowa doadoahk wet? Kalahngan kumwail koaros, iei inou pwukat. Pahn patohwan Senior Pastor Mwomwohdiso en Saipan ong ni patohwan tehtehn kaweid oh mahsen. I pahn pil patehng doadoahk en kasarawi kan me tepdahr, oh kapatehng ei tungoal wahu, pahn kupwuren irail kan, koarusie, me wia sounkadehde kan kasarawi. Nanmwarki Depit mahsanihong kitail nan ire en sarawi me wia wahnpoaron en sapwellimatail sarawi. Pali mwohn ire wet oh pali mahsanih, sapwellimomwi mahsen iei sarawi, mihmi kaweid lel oh kamarainpen elei kan. Pwuhk Sarawi mahsanih Koht me pahn wiahla amwail tungoal dipwisou en mahwen kesempwal. Ihte dipwisou en mahwen de tehten mahwen me pahn kak kalowehdi rotorot en sampah, nin duwen Sises eh ketin doadoahngki nan sampah. Doadoahngki mahsen en Pwuhk Sarawi ansou koaros. Kisakis me mwomwohd ketikihda pwehn kohieng emenemen kumwail, kumwail dehr mengei patohwan sang wasa me kumwail kin kohkohsang ie wasahn doadoahk kan, ma nan Pwuhk Sarawi, de nan tablet kan, de nan telephone kan, en wia dipwisou en mahwen ni atail kin uwen pali rotorot en sampah. Mehlel, mehlel. Eri ansou wet I pahn patohwanda ong emenemen sounpadahk. Kalahngan komwi MC. I pahn patohwan sakar misik oh pekimahkki me I sohte pahn wadekada audepen ehu certificate kan oh patohwan emenemen irail pwehki ansou. Ahpw kumwail ketin kupwure I pahn wadekadahte audepen certificate wet, de sohte kadehde wet pak ehu, a I patohwan. Patohwan. Patohwan wai pwehki ansou wet irail mwahu seiloak, eri me irail pahn patohla Amerika, irail pahn kak doadoahngki wia mehn kadehde. United Church of Christ, Pohnpei. Certificate of Ordination. This certifies that Eleazer Johnson has received approval from the UCCP Church Council to be ordained as Associate Pastor, parenthesis, Sounpadahk, This 13th day of July, the year of the Lord, 2019. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Signed, Reverend Dexter Paul, President of the Church Council, UCCP. Signed, Reverend David Philip, Chairman, UCCP Pastoral Association. Signed, Reverend Midion G. Ned, General Secretary. Frederick Albert, me pil wia Vice Chairman en Wahnpoaron Pohnpei, ong nan loulou en kesempwal. Maing Koht Samat Sohpeidi Kalahngan. Ihr me poatopoat nan mwomwohdiso en, oh poatopoat kaikaiong nan sampah wet, e kapakapda mehkoaros me kin wiawi, audepe oh ong kitail. Se sohte pahn pekihsang atail kaping maing Samat Koht Lapalap, pwehki e sansal rongamwahu me nohn wehwehki. Komw ketikihong kitail ansou mwahu, ieias me mwahu, ieias me mwahu. Komw pil ketikihong kitail kapai kan me pein kapaiada Pohnpei wet, inenen wet. Komw pil ketikihong kitail doadoahk kan me se sapwellimaniki de tungoalenki sang ansou samwalahro oh pil leledo rahnwet, sang leledo. Ih me se sohte pahn pekihsang atail kaping. Se pil pahn kapakap komwi maing Samat, pwehki e pil lelehr ehu ansou me pein komwi ketin oke mwahnakapw pwukat, peinakapw pwukat, ren pein pilada dahme re pahn Samat. Eri iet pilipilo maing Samat Koht me sansal. Nin duwen omw mahsanih nan sapwellimomwi, Rahked me laud, a tohndoadoahk me laud. Kapakap me onohto mwahnakapw pwukat, peinakapw pwukat, ren kak onopada, papah, wia doadoahk en papah iko. Maing Samat ko, se patohwan kaunopada. Ahpw mwohn aht pil pahn kaunopada doadoahk pwukat, Maing Samat ko, I pil men peki pahn kupwuromwi, pwehki sampah wet wasa kis me se seiseilahng, me inenen apwal, kapwang, sohte kapwar kei. Eri I peki sapwellimomwi kaun, sapwellimomwi kupwur kalahngan, komw ketikihong kiht songsong me se pahn iterohng en towehda, pwehki doadoahk pwukat me inenen apwal. I peki sapwellimomwi kupwur kalahngan en pil doke mwahnakapw, peinakapw pwukat me kupwurada de lemada ren papah. Maing Koht, se patohwan onopada, se papah, lelohng irail wasa. A iei met, Maing Koht, me I patohwan mwein patohwan peki sapwellimomwi kupwur kalahngan, iei kaweid, sahm.